Si Magdalena, si mentel-mentel, si licik otak, jala berbada. Si Magdalena, si mentel-mentel, si licik otak, jala berbada. Molo pasokna durian-durian. Hampir sebulan aja menat tulakon Sumarna karejo iba ya ada hatana Roma hotu Jakarta asal baik karejo hampir sebulan seorang karejo iba Onat tulang, kan masa bulan esok onat tulang tinggal, adi kan onat tulang karejo. Karejo ako. Ay hata onat tulang nomor dokon, Roma ko bere asal baik karejo mo. Dia udah kosong ni, Victor Karejo ko maksudmu. So tahu diri dong. Ase boto koda. Sarjana personari gulang na pinanggulang. Dia sadar diri ko. Ho pitam mata ni semado ko. Sa teman Karejo nimmo. Hata onat tulang nomor dokon, asal baik karejo mo inanat tulang. Atak kumain. Kau udah kudo hatam. Saru paroho kuida pomakmu. Patok buat minum jok. Mau asal. Nangali buat. Sektor kanang Karejo na mucung. Tahu diri ko. Itu Karejo mas Karejo mo naong di Jabuan. Oke. So, mau saya tambah kata aja. Oke sih. Bah, nang mula doh pa? Hidup bah. Lu jaya besar dari on. Astuti! Oh, tulang. Baju minuman di tulang mon. Yon tulang tes mo. Oh, besok bah. Mulai teh beri dah. Oh. Bohado beretas astuti. Adang Karejo lebih bana? Boha cara na melamar Karejo. Ayhon na mga modom do beremu sa astuti di Jabuon. Jadi dang terpakai bereni, dang terpakai. Hopi tersongi doh makatai. Dang busong ni. Ay lagi mo sa buluh bereng beretas astuti ringkas di bana Karejo di Jabuon. Di ulahod dulaon na. Jadi bahasa dokter mau nama kamu. Dan gabi ho maboto. Auro boto sa alana auro di Jabuon. Ay ho Karejo do ho. Ay di na bereng-bereng ko bereni mang nahon na mga modum do Karejo da di Jabuon. Jadi memang terpakai bereni. At terdihay na pola jomu sakutay. Mga ruduto di Jabok kuide. Kejapu do bahasa bibing song. Dan busong niya teh. Lama jo bestrak majo. Nang mudum mo. Kaya berdiam-diam ng ako. Saya melok pasin-pasin. Siya bisa di Jabuon. Astuti! Oh, telah. Naku ako mga tangis ka matan dunyong. Di jumi mag. Di sa kuhon. Aduh, sudah masak. Di mag pasin-pasin.
Sa itu. Bukan. Kayaknya udah debut. Ulang besok neng bang sudah. Boleh baca-baca mau dibutam di jagung. Dan boleh memang musuhnya di song. Untuk kita oke bisa bumi di song. Face di yes. Oh lo, jam 3 kita jumpa. Jam 1 morning. Berarti anu budar juga pedong kita kan? Mar joget-joget sambil meredete. Hehehe dah. Pola pikiran bujol mak. Pokoknya dah mulu hita mulu sistem dah. Status rohani kelakuan roh halus. Hehehe dah. Mulu di publik atau kita dah. Iko prak-prak baik dong. Oh lidah imaju dah. Aku siap-siap kerja udah. Oke. Semangat coba ngalihin nau. Dah. Kalau nomor 2 kok. Duk mana tulang sama dia. Mangan. Oh, tulang. Mangan kulimu. Ama dia nak tulang. Teyang yang belum makan kok. Suaku tak untukmu. Apalagi di dia bisa makan dompet juga diperjuru mangan. Asik dia bisa menat tulang tuau. Beh, muncul nih. Soalnya barang malu solusi dia kok. Nah, kerja menat tulang. Kejam. Emang pikir untuk mie. Nang gua pada elpan di jago. Dan nangan dompet. Gabi anak kumangan. Nah soalnya di hutan. Nah gua ada jarak itu dua po. Nah, omak mulu hutan sebelum pendidikan. Pi. Nak berendek besok kok. Suka matak menurut kok. Asahu telepon buruku sastuti ngabohan waing kabarna horas boruku Horas Inong, horas. sehat doh puang boru. Puji Tuhan Inong, sehat-sehat doy Inong. Boleh Inong sehat doy kan? Oh mau lihat mati Tuhan anggo sehat doh puang alai abel-abel nih ha tatahe ngagari juga puang Dang do penong, dang do pena. ido ate ay boha do haro akari june dokon ni tulang mi alana di dokot tulang mi do naujui adong do kari ju tu bereki inna do Molo karejoi adong do idokot tulang. Cuma lagi pengurang karyawannya perusahaan nak. Pay mas stabil majo idokot tulang. oh ido ate toe ma toe zabar mah ate boru dah alai burjudo tulang mi tuhokan do na tulang mi pe burjudo tuhokan Burjudo tulangi. Nak tulangi pe burjudo tuau. Soni maju inong da, alana arong do pe karejokku. oh lo horas ma boru dah sehat-sehat mau disi horas Horas Inong, horas mah horas. Sugari botoho Inong. Hacit 2 tahun Inong. Ipangarap to ano. Pas sirap yang bantu daw ni menat tulangi. Ijabon lomo-lomo na do tuau. Irajul mana asing doi bahan Inong. Hacit do Inong ku tahun. Muhaba Inong 2 tahun udah sudi amasai.